Maya pa oras. Inipuin kaya kayong Madam Nonal. Pwede ko rin Madam Evans. Oh, bibidyo ko ngayon bakanta, Diyos ko, ababalitan ko. Dakal na laring kapampangan na ebya sa mga pampangan. Turuanan da kayo nano laring mga lalam kapampangan na meaning daking Tagalog. First, mumunang dili, kapampangan word, tinun. O, nino mikibalo. Tagalog po, sa Tagalog, ang ibig sabihin ng kapampangan word na tinun, nagsaing. O, diba? Now you know, tinun means nagsaing. Okay, another kapampangan word. Makiramdam kayo kang Madam Nonal. Okay, kapampangan word, tiburan. Oh, yun naman kanyang balo yan lalo na rin ay, sko kayo tiburan. Tiburan means, king Tagalog po, inutusan. Or, something na meron kang pinabili or pinagawa, tiburan. Another kapampangan word, tiburan, means inutusan. Yee! Okay, another kapampangan word na ito na masyadong gagamitan ding kaya nakan ngayon tinod. Kapampangan word tinod sa Tagalog po ay tumama o nanalo, diba? That's another word, kapampangan word, tinod. Sa Tagalog po, tumama o nanalo. Okay, another kapampangan word is tiburan. Tiburan. Ay, sinabi ko na hindi. Tiburan. Sinabi ko na yun. Maluwa naman. Ini, ede masyado rin gagamitan ding aliwata mong kabalan ng kapampangan. Diyan ako masyadong balo ini. Yini kaya paabalo. Sinabi niya ning source ko. Diba? Ate ko source, syempre. Naman na balo ng Madam Nonal. Okay. Ay niing ka na akong susunod na kapampangan word. Biga. Biga, kabalen. Kaluguran, balo yung biga. King Tagalog, ulap. In English, clouds. Okay. Another kapampangan word, pakawasa. Pakawasa means any refreshing drink. That what we called in Kapampangan, pakawasa. Okay. Ini madalas ding induta mo o pengarita mo o rin darata mo ilang gagamit king word ay ini. Another kapampangan word, dumulong. Oh, di ba? Bayo ay pandinig yan, ni kayong kayanakan. Dumulong. Means king Tagalog, mamalengke. Oh. Pag yari nang may malengke, dinulong. Yung tapos na siyang mamalengke. So, another kapampangan words, dalawa yan. Dumulong means mamalengke. Dinulong na malengke. Okay, another kapampangan word na masyadong magagamit. Kapampangan word, tarangka. Aliya po talangka Tarangka means, alimbawa, kung gamitan tayo po king metong pangungusap, pakitarangka mo na itang gate. Oh, balo means ilak. Or tarangka mo itang pasbul. Matutudtana. Yan. Tarangka, kapampangan word means ilak. Only here with your Madam Nonal. Bye everybody! Next video ulit. Dakal tamo po balo pangaliwang manong kapampangan. Kenny mo king kakong YouTube channel. Sana po mag-subscribe tamo po king lalam. And hit the notification bell. Pindutan niya mo po ako matamad. Thank you. Mama chuchu.